Tusingirize umuhagarikiza. Hey! Hey! Bwana sifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kaja kadhaa tuje mu biti. Imana yacu n'umugenga w'ibihe imenya zose n'ibitarabaho kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyabyo. Imana yacu n'umugenga w'ibihe imenya zose n'ibitarabaho kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyabyo. Imana yacu n'umugenga w'ibihe imenya zose kandi we umuntu wese Imana yacu imenya zose kandi we
haleluya. Pasiteri yahageze kandi yari yaduhaye nyine umwanya, reka tumeze kwanza umwanya abanza avuge iyo ari Ebenezeri abarazwa gufite gusubiraho. Haleluya. Yes, hallelujah. Niko bimeze. Ni indirimbo zibiri kandi niko zaruteganyijwe. Amen. Tumenga wese Imana icyubahiro. Haleluya! Haleluya! Amen. Haleluya. Amen. Turasubiramo natwe iminota yacu mikeya dufatikanye kugira ngo tuzumve ijambo ry'Imana. Haleluya. Tumenga bagira gutya. Hallelujah. Haleluya! Haleluya! Gatura ntabwo warugeze buke. Turafatikanye n'igihe yacu y'abayumbe nimwe gusa kubera umwanya. Hanyuma iyi transpose yo kuririmbiraho uyihindure tugende kuyo kubyiniraho ije hejuru. Hanyuma Imana ibaheze umugisha n'umushumba musengera Imana kugira neza cyane. Tugaburiye neza pe no kuri. Kandi umuntu uje kumva taza yumva ku bintu byinshi, azayumva ku bintu byiwe. Iyo uzamushikiriye nuko abatoshetse. Bwana sifiwe sana. Nafashwe ngo siko bizoguma. Ntabwo ariko bizohora ariko ku bantu baba nuko gusa nibo bonyine bazogira ingorane bakagira isoni. Ariko umuntu uri mu mbaraga z'Imana, uri mu gakiza, ushikamyemwo, uzengurutswe kakujya kwa ya misozi kandi kuva cagihe kugeza iteka ryose. Na ishuri w'ijambo kare. Amen. Ndi mu modoka. Ijambo rivuga ngo nigeze numva bavuga ngo karuciye yaravuze ngo isi yabayeho itagira nyina, ariko ngo ico gihe aravuga ngo yaramubonye. Kuva isi rimwe, kuva igihe cya Mose kugeza uno munsi w'isezerano risha turimo twebwe tuhadukora. Isi yabayeho ariko reka mbireke ko numvise byinjiye mu yindi nane. Uza papa vuze Imana yeze umugisha mwinshi.
ndatera za haleluya zose. Imana ihereza umugisha bavuye kuririmba. Imana ibagiriye neza. Asifiwe sana. Amen. Tera za haleluya. Yego. Asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Imana ishimwe kabisa. Nukorera ikazi wari ufite hano sawa gutekereza ikindi wari gutekereza n'uyu akazi iyo winjiye mu kazi uzi utekereza akazi urimo uyu muhagarikizi karatekereza akazi k'isaha akazi gutekereza isaha saa kacu nakuhagarikiye. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Amen. Duhe Imana ishimwe. Amen. Amen. Haleluya! Bwana asifiwe. Duhe Imana ishimwe. Amen. Tola fima odimaya. Amen. Tell us. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Mungu asifiwe sana. Uyu munsi si uw'inyigisho, uyu munsi ni uwa introduction. Uyu munsi ni uwacu wo gusingiza icyo azobwiriza ino minsi yose. Niko bimeze. Haleluya! Shima. Wovuga uta Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Yego ibyo mwuzuye kuvuga Pawulo mutabivuze nuko mutabonye tereye kubivugiramo. Imana. Siko bimeze. Amen. Aho. Uyu munsi ni uwacu wo gutanga tere. Bavuga ubutumwa zotubwiriza. Haleluya! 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 Asifiwe sana. Amen. Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Mu buzima bwanje nkunda umuntu w'imasha ariko mu gikorwa cye umusinzi agomba kumasha musinzi pana gufuruza mukaza mufuruda kujya mwataye inshingano zanyu umuntu uzumwa azuzamwa cyane yamagaragara ya tumumenye ko Egezanago. nugira ibyo umuhezi Frela. uno nawe ubintu amasha umwana nabonye yamashije kandi yagiye urugirije kajya kadari kikidari minota 2 nugira dusingirize umuhagarikiza. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Hallelujah. Kajya kadari tuje mu biti.
kristo we imbabazi n'ubuntu bwawe uzahora iteka ryose tora toka turagushimiye cyubahiro mana izina ryawe rihabwa icyubahiro nta yindi mana ihwanye nawe turakwiragiza reka witwa imana yawe iminsi yose iri imbere yacu werayo kristo yesu ufite ububasha karasi ni kari kuko ijambo ryawe ryabivuze tembo legari ya sima wameze nk'umusozi utanyeganyezwa komeza amahoro komeza Amen. komeza rivuga ngo tuwushigemo rega ibibazo dala tukabibona kubw'imbaraga zima ibitariho Imbaraga zima. imbaraga zima tukagendera imbaraga zima ukiranuka kw'imana kwera kw'imana hey! ubutsinzi kora bwami bw'imana bose izina ry'Imana imbaraga isumba zikora zose. ibitangaza n'ibimenyetso imbaraga z'imana zibatura imbaraga z'imana zizura imbaraga z'imana zubaka imbaraga z'imana zisakara imbaraga z'imana ziduhindukirira urufatiro muri iki kibanza tore maya kika sabora kitokona kasiboy turamenagura maya imbaraga zose etadira asome zibumbiye hamwe imbaraga z'imana kugira ngo zibashe shiga gukuraho umurimo shiga kurwanya mu izina rya yesu imbaraga zishinga kibura ubwami bwawe aba ari wowe ubwawe kandi umwana w'abavugabutumwa ube mwe imbaraga zamamara muri iki gisagara imbaraga z'imana zamamara muri iki kibanza imbaraga z'imana zamamara mu bakuze n'abato imbaraga z'imana zamamara mu bera imbaraga z'imana zamamara mu bakwiringiye zitsinzwe nawe hayigwa bakwiringiye twakwegereje mana hayigwa bakwizeye urakoze kristo maze ukabahindukira urakoze ibyiringiro kristo bihindukira ibyiringiro muri uyu mugoroba dusubizwemo imbaraga twongera dushore imizi muri kristo yesu twongera dushore imizi muri kristo yesu twongera twubakike wongera dusaka wongera tuzitire wongera dusoke wongera dushingike duhagarare mu kuri kw'ijambo ry'imana tuyoborwe n'umwuka we nk'uko bayoborwa n'umwuka we nibo bana b'imana urakoze yesu kristo mu izina rya yesu amen